sta li pamodi nu kre presta un sklarsimentu ki nu atxa ma é dividu a tudu munísipis di Praia, mas é un sklarsimentu tanbe ki nu atxa ma é dividu a tudu kabuverdianus. Pamodi nu sta fala di Kámara Munisipal ki é kapital di Kabu Verdi. Nu sta li pa nu splika kal ki é razões ki sta pur detrás di es tentativa. É apenas e somenti un tentativa di perturba normal funsionamentu di Kámara di Praia. U ki nu asisti oji na spasu públiku i ki nos dentu di Kámara nu ten vindu ta asisti desdi primeru dia di tomada di posi, inkluzivi Samilo Moreira nen siker ka digna konparese na tomada di posi, e boikota, e ka parse. U ki nu sta vive na Kámara di Praia desdi primeru dia ti es mumentu é un tentativa di perturba normal funsionamentu di Kámara. Ten dos aspétu ki é sentral ki N krê sublinha nes mumentu. Anos, na Kámara di Praia, nu sta toma un konjuntu di mididas ki nu ta atxa ma é fundamental i más di ki kel-la, é mididas ki nu konpromiti ku el duranti kanpanha. É sabidu ki nos nu ben pa Kámara di Praia ku objetivu di prova ma é pusível faze pulítika di otu forma, ma é pusível faze pulítika ku seriedadi, ma é pusível faze pulítika ku transparênsia, ku onestidadi. Nu fla-l duranti tudu períudu di kanpanha i pa nu pode prova ma nu ta faze pulítika di forma diferenti, nu ten ki ser kuerenti ku akilu ki nu anunsia duranti períudu di kanpanha. Pur isu ki akilu ki nu anunsia na períudu di kanpanha, ki é un konbati pa transparênsia, pa legalidadi, nu anunsia-l ku firmeza, ku determinason. Pur isu pesoas vota na nos pa nu ganha ileison, pa nu governa Kâmara di Praia. Foi kel-la ki povu kria, ki povu kontinua ta kre pa Kâmara di Praia. Nu txiga na Kâmara, nu kumesa toma medidas na kel sentidu la. Anos nu ta fla ma razãu maior purki nu tene Samilo Moreira i Xisana Magalhães kontra Kâmara di Praia é pamodi es sta kontra medidas di transparênsia, es es sta kontra medidas di kunprimentu di legalidadi. Ou seja, Samilo Moreira i Xisana Magalhães sa ta difende pa nu ten un Kâmara di Praia undi ki ten kurupson, undi ki jistãu ta ser feita à marjen da lei. Nu ka pode alinha ku kel-la. Nu ta da nhos izenplus konkretus di mididas ki dja nu toma i ki sa ta inkumoda Samilo Moreira i Xisana Magalhães. Primeru midida ki nu toma na Kâmara di Praia é kriason di un unidadi di jistãu undi ki tudu akizisons ki Kâmara ta faze é ta ser sentralizadu através di un prusésu transparenti ki ta observa Kódigu di Kontratason Públika. Algen ki ka gosta di transparénsia, óra ki bu toma mididas ki é pa sentraliza akizisons nun úniku unidadi. Algen ki ka gosta di transparénsia, ó ki bu toma mididas ki é pa fla tudu ki é obras ten di ser fetu através di konkursu, obviamenti ki el ta fika inkomodadu. Obviamenti ki el ta poi en kauza purki se objetivu é instaura kurupson na Kâmara di Praia. Un sugundu midida ki nu toma di grandi inpurtánsia é ki nos nu disidi ma nu ten ki ten un kaixa únika na Kâmara. Pagamentus ki ta fazedu na Kâmara di Praia e debe kai na un úniku kónta, na un úniku kófri. Nu ka pode ten un monti kófri déntu di Kâmara ta kobra. Pur isu ki nu disidi sentraliza tudu ki é kobransa di Kâmara di Praia na direson di administrason fiskal. É klaru ki kenha ki é kóntra transparénsia, kenha ki é difensor di kurupson, óra ki bu fala-l ma bu sa ta sentraliza kobransas na un úniku sítiu, é klaru ki el ta fika diskontenti. É klaru ki el ta odja si kalku, si prujétu ki el fazeba. di korronpi Kámara en kauza, é klaru ki el ta fika inkomodadu i xatiadu ku Prizidenti di Kámara. Un terseru midida fundamental ki nu toma na Kámara di Praia é kontrolu di frota i tráfiku di Kámara Munisipal. Anos é di li, nos tudu, nu sabe modi ki populason di Kabu Verdi sta inkomodadu ku kel kuza di odja karu xapa amarela pa riba i pa baxu, bera mar, na porta bar. Povu di Praia sta kansadu ku kela. Anos, kantu nu disidi kandidata, un di kes asuntu ki nu atxa ma é sentral é trata karu di Kámara xapa amarela ku dignidadi, pa nu ruspeta pesoas, pa nu ka faze trosa di dinheru ki é di orsamentu, má ki é di tudu praenses. Es prinsípiu li inkomoda pesoas, inkomoda profundamenti vereador Samilo Moreira, inkomoda profundamenti vereadora Chissana Magalhães, ki bai ao pontu di ritira kel dispuzitivu di kontrolu di tráfiku i kontrolu di frota di Kámara. E ritira-l ku se mô. Un vereador Ki izénplu di moralidadi é kel-li? É prisizu sublinha ma tudu karu di kámara sta podu kel xip. É ka skodjedu pesoas a dedu, nau. É tudu karu di kámara, inkluzivi karu di prizidenti. Tudu algen sabe ma mi é un difensor di poupansa di rikursus di Stadu. Tudu algen sabe ma kel V8 inda kontinua na kintal di kámara poi ta gasta txeu dimás. N ka ta uza-l. Nu sta na prusésu di vende-l prisizamenti pa nu pode faze poupansa di konbustíveis. Anos, nu ka pode ten un diskursu di poupansa i dipôs pa nu ten un prátika di gastus supérflus. Nu meste ten un kontrolu ifetivu sobri undi ki karus di kámara ta bai. Anos nu sabe di karu ki ta ba Son Dumingus. Ta durmi la. Nu ten es informason a muitu tenpu. Anos nu sabe di karu di lixu ki ta disidi na ka bai diterminadus bairus. Nu sabe-l ka di oji. Nu fika serenamenti, nu fika trankuilu, nu djobe, nu pensa, djuntu ku tudu ekipa di Kámara, ki é a favor di transparênsia, ki é kóntra korupson, ki é a favor di poupansa di rikursus di Stadu, tudu es ekipa di Kámara, nu pensa kal ki é midjór saída, ki é midjór midida ki nu pode toma, i midjór saída, midjór midida é sin koloka xipi na karus. Ten un kuza ki nu ten ki tene txeu prezenti, algen ki ka sta pensa na bai kau mariadu ku karu, algen ki ka sta pensa na faze paródia ku karu, Algen ki ka ten nada sukundi, e ka ten medu di xipi na se karu, pamodi e sabe ma e sta faze bon uzu di kel karu. Alen du mais, karu e ka di veriador nau. Veriador ten direitu a karu pa e utiliza en oras di trabadju. Nton, e algen ki tene mau kalku ku karu ki sa ta rabida, sa ta fika kontra. Kel-li e un aspetu fundamental. Anos, nu sta toma mididas pa transparensia. pa konbati korupson, pa nu da izénplu. Nu disidi ma Praia ten di ser farol des país. Praia ten di ser farol di Kabu Verdi. Nu ten ki da izénplu. Nu ten konsiénsia ma prubléma di korupson, prubléma di intransparénsia é un prubléma sériu ki ta mina konfiansa na instituisons di Stadu, é un prubléma sériu ki ta mina konfiansa na partidus i na pulítikus. Nu kre faze diferenti, nu kre da izénplu, nu kre ser Koerenti. Un aspétu ki N kre sublinha pa fika txeu klaru é ki povu di Praia ileje un prizidenti. Povu di Praia ka ileje 9 prizidentis na Kámara. Samilo Moreira, kuza ki e kre é pa N labanta di kadera di prizidenti pa N da-l pa e xinta el. Kuza ki Samilo Moreira kre é pa N, ami, pa N toma piloru di vereador pa N fla, Samilo, toma prizidénsia di Kámara. N ta spera ma di prósimu bês, ó ki nu tirmina es mandatu li, ma Samilo Moreira ta kandidata, si e ten tantu vontadi di ser prizidenti di Kámara di Praia. Ningen ka ta stroba-l, nu sta en dimokrasia, pesoas é livri pa kandidata. N traze nhos ali dos dukumentu ki N kre partilha ku nhos. Un dukumentu é un e-mail ki Samilo Moreira ta manda ta konvoka un runion undi ki nhos ta ten oportunidadi di lé, nhos ta ten kópia. E ta prupõe pa kóre ku diretor di rikursus umanus. E ta prupõe pa kóre ku diretora di administrason fiskal. E ta prupõe ki é pa. Anula un disizon ki nu tinha tomadu en relason a mobilidadi di un funsionáriu. Ou seja, Samilo Moreira krê prupõe distruison di Câmara di Praia. E krê prupõe distruison di un ekipa ki kusta-nu txeu a konstrui, ki é pesoas ki sai di otu instituisons pa es ben djunta a nos, komu es ta kridita nes prujetu. Es krê kontribui di faktu pa dizenvolvimentu di Praia. Extraordináriu númeru di jovens, di kuadrus konpitentis ki sai di instituisons diversus li di kapital di Kabu Verdi, di Banku di Kabu Verdi, di Tribunal di Kontas, di Ajénsia di Aviason Sivil, di INPS, di várias otus instituisons ki ben pa li pa ben djuda pa ta kridita nes prujetu. Samilo Moreira ta ben prupõe distruison des prujetu. Nu ta apela fortimenti a tudu pesoas di ben ki é pa analiza ku kautela informasons ki sta sirkula, pa analiza ku kautela dukumentus faktuais ki é pa pode tra konkluzons objetivas sobri es prusesu. Nu ka ta pirmiti pa podu en kauza es kuezon, es sonhu ki nu kre konstrui na Kama di Praia. Pur ultimu, ten otu dukumentu ki N ta dexa nhos ku el, ki é un dispaxu ki prizidenti anterior, na 2017, a 14 di julhu, e fazeba kel kuza ki nu faze gosi li, ki é ridistribui pilotus. E faze-l através di un dispaxu. Ou seja, na si gabineti, e disidi ma e sta ridistribui pilotus, ô lei ta permiti-l kel-la, e ridistribui. Nu traze nhos el li pa nhos pode odja ma nos nu ka ta inventa nada, nu ka ta lida ku invensons. Nu ta lida ku dadus objetivus, ku faktus i más, anos é difensor di Kama di Praia pamodi é pa kel-la ki nu elejedu. Obrigadu.